successor Chan Si. Today, after 37 years in office, he is one of the world's longest-serving prime ministers. His win-win policy has been the cornerstone of his premiership, rebuilding a country left shattered by genocide and civil war. From one of the world's last low-rise capitals, Prime Minister Hun Sen has overseen the development of Phnom Penh into one of the fastest-growing cities on earth. Investments continue to pour in, not only from China, but South Korea, Japan, Australia, and many of the West's leading economies. It is also thanks to his leadership that Cambodia boasts the top ranking on the Nikkei COVID-19 Recovery Index, indicating the success of the royal government's response and safety measures to the pandemic, as well as the widely successful national vaccination campaign, which has led to 94.61% of Cambodia's 16 million population being fully vaccinated against COVID-19 as of 4th August 2022. EAC News wishes Prime Minister Hun Sen a very happy birthday. You're watching EAC News. Thanks for joining us. At the 55th Asian Day celebrations, the Cambodian Foreign Minister of the ASEAN Special Envoy, Deputy Prime Minister Prak Sokhonn, delivered a keynote speech to commemorate the 55th anniversary of the establishment of the ASEAN on Monday, the 8th of August, as the representative of the Asian chair via pre-recorded video. EAC News reporter Darshana Guchin has the story. At the celebrations for the 55th ASEAN Day held in Indonesia, the ASEAN Secretary-General Dato Lim Jokowi delivered a short speech reflecting on ASEAN's current position in the world. He said that an effective pandemic response guided by the ASEAN Comprehensive Recovery Framework has allowed the region to emerge stronger, safer, and more resilient. Trade volumes in ASEAN have returned to pre-pandemic levels, and the ASEAN economy is forecasted to grow by 4.9% this year and 5.2% next year. Most of all, a key lesson learned through this experience was the importance of the ASEAN community approach. The Minister of Foreign Affairs of Indonesia, Retno LP Marsudi, also delivered remarks and stated that ASEAN's role has been critical in keeping peace in the region, allowing member states to focus on economic cooperation, turning Southeast Asia into one of the largest and fastest-growing economies in the world. With that said, she noted that ASEAN's 55th anniversary comes at a time of great upheaval, with power rivalries continuing to disrupt the stability in the Indo-Pacific region. Internally, ASEAN is also challenged to try and find a solution to the crisis in Myanmar, and member states show great concern over the lack of progress made on the implementation of the 5-point consensus. She quoted the chair of ASEAN, Prime Minister Hun Sen, from his recent meeting with the ASEAN foreign ministers, saying ASEAN should not be taken hostage by the situation in Myanmar and ASEAN must move forward. Hence, she said the issue of Myanmar should not define ASEAN, as ASEAN must fulfill the wishes of the people to live in peace, stability, and prosperity. On this anniversary, she reiterated the call for the Myanmar military junta to implement the 5-point consensus and for the anniversary to be a moment for resolution. During the keynote speech from Deputy Prime Minister Prak Sokhonn, he said that ASEAN was once a region struggling with its security, stability, and development, but is now a thriving region where suspicion has been turned into trust and hostilities and confrontation have been turned into cooperation and development. He said, "With decades of relative peace and stability, ASEAN has prospered way beyond our expectations, with high growth, development, and steady improvement of people's well-being." He noted that over time, ASEAN regionalism has matured and its role in the multilateral world is now also widely respected and recognized, especially as the association has deepened and broadened its relationship with external partners. The ASEAN Special Envoy also commented on the rapidly changing global geopolitical landscape, which has recently presented monumental challenges for ASEAN. He said that while these challenges have always existed and tested ASEAN limits, the association has never before been confronted at the same time with so many perils for the region and the world at large. However, the Deputy Prime Minister said that ASEAN has without fail managed to show its resilience throughout difficult times in the past, and ASEAN still has great opportunity to accelerate economic growth through better connectivity. Particularly, he noted that the entering into force of the Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement at the start of 2022 spoke volumes of how ASEAN will capitalize on this mega free trade agreement to re-energize economic recovery in the region.
Remarking on the 55th ASEAN Foreign Ministers meeting and related meetings held last week in Cambodia, he described the meetings as a remarkable success and said they stayed primarily focused on community-building efforts and continuing to enhance and expand cooperation with external partners to show that ASEAN is still standing tall and strong during this critical time of great uncertainties in the region and the world. The Association of Southeast Asian Nations, or ASEAN, was established on 8 August 1967 in Bangkok, Thailand, with the signing of the ASEAN Declaration, or the Bangkok Declaration, by the founding fathers of ASEAN, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, and Thailand. Brunei Darussalam joined ASEAN on 7 January 1984, followed by Vietnam on 28 July 1995, Lao PDR and Myanmar on 23 July 1997, and finally Cambodia on 30 April 1999, making up what is today the 10 member states of ASEAN. Darshana Gauchan, EAC News. You're watching EAC News. Thanks for joining us. And finally, Cambodia's Asian Para Games athletes, along with the Asian Para Games flag, arrived in Phnom Penh International Airport on Sunday afternoon, the 7th of August, with a warm welcome Defence Minister and President of the Cambodian Sea Games Organisation Committee, Deputy Prime Minister Tia Ban. The Cambodian national representative Hun Mani exited the special plane for the Paragames athletes, holding the ASEAN Paragames Sports Federation flag high in the air, allowing it to flutter in the wind at Phnom Penh International Airport. This flag's arrival officially signifies Cambodia's turn to host the ASEAN Paragames next year. The president of the Cambodian Sea Games Organizing Committee, Deputy Prime Minister Tia Ban, welcomed the returning Cambodian athletes and congratulated them on receiving the ASEAN Paragames flag. ខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាតាំងពីនាទីដំបូងយើងមានមោទនភាពណាស់ហើយសូមកោតសរសើរហើយក៏ពោរពេញទៅដោយភាពរំភើបដែលទង់រាជប្រជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងចាប់ផ្ដើមថាលើកនៅទីក្រុងសូឡូនោះប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីហើយជនមានពិការរបស់យើងចាប់ផ្ដើមដំណើរការចូលក្នុងការរួមប្រកួតដ៏មានសារៈសំខាន់នេះដូច្នេះជាមោទនភាពខ្លាំងណាស់ចំពោះជាតិមាតុភូមិរបស់យើងការរីកចម្រើនលើគ្រប់វិស័យទាំងអស់វិស័យកីឡារបស់យើងចាប់ដើមងើបជាបណ្ដាហើយឈានមកដល់ពេលនេះគឺនាំនៅភាពមោទនភាពចំពោះជាតិយើងយ៉ាងល្អជាទីប្រពៃបំផុត Along with the pride of hosting the next ASEAN Paragames, Cambodian Paragames athletes also broke the national record for most medals ever won with 28 medals, which is 19 more than the previous national record achieved at the 2013 Paragames in Myanmar. This year, therefore, marked another huge milestone in the history of Cambodia's participation in the Paragames. The royal government organized a grand parade for all the returning athletes, which included a parade through Phnom Penh, across the Russian Federation Boulevard, past the Independence Monument, all the way to the National Olympic Committee of Cambodia near the National Olympic Stadium. All the while, large groups of people stood by the sides of the road cheering on the athletes as they drove past, while waving Cambodian flags. The sound of medals clashing together echoed through the conference room of the National Olympic Committee of Cambodia, indicating that some athletes had won more than one medal and were sporting them proudly around their necks. The Secretary General of the National Paralympic Committee of Cambodia, Yi Visna, said that he was happy with the results achieved by the Cambodian athletes, making Cambodia rank 7th in the region in terms of most medals won. ខាងនេះជាបទពិសោធន៍លើកទី1ក្រោយពី COVID-19 យើងខាងនៅទី12ហើយវៀតណាមក៏បានទទួលធ្វើទៀតអញ្ចឹងប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីបានផ្ដល់ឱកាសនេះជាបទពិសោធន៍ដ៏សំខាន់សម្រាប់កម្ពុជាយកមកធ្វើជាទុនពិធីរបស់យើងនៅឆ្នាំ2023ដែលកម្ពុជានឹងប្រកាសឡើង Sitting volleyball winner U Pala said this was the third time he had won a medal and the first time he had won a gold medal after beating Thailand 3-2. Wheelchair racer considered one of the best players in Cambodia, 36-year-old Van Vorn,
brought back 3 medals. ការមុនខ្ញុំប្រភេទនៅទី53គឺខ្ញុំទទួលបានសមត្ថភាពខ្ញុំល្អប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺភាពជោគជ័យរបស់ខ្ញុំគឺខ្លាំងបំផុតគឺខ្ញុំឡើងប្រភេទ54ដែលប្រភេទដែលកីឡាករដែលតំណាងអាទិដែលខ្លាំងជាងគេបំផុតតែអស់ប្រភេទខ្ញុំនៅទទួលបានមាសប្រាក់ទៀតអញ្ចឹងបានន័យថាការប្រឹងប្រែងហ្វឹកហាត់របស់ខ្ញុំគឺទទួលជោគជ័យខ្ពស់កាលខ្ញុំនៅ53ខ្ញុំរត់នៅប្រកួតនៅភូមាខ្ញុំទទួលបានឯកតបង្គោលខ្ញុំគឺរត់បាន100មេដាយមាស200មេដាយមាស400មេដាយមាសហើយខ្ញុំលេងរ៉ូឡេ2 100ប្រដាក់4នាក់មេដាយប្រាក់រ៉ូឡេ4នាក់រត់400ប្រដាក់ទទួលបានមេដាយប្រាក់ Vit Chanta, who won 2 gold medals in long jump and a silver medal in the sprint, said this was the second time she had won a medal at the Games. She explained that she got the gold medal by training with her opponent's records as her base. ការទៅសិង្ហបុរីលើកទី1របស់ខ្ញុំជាបទពិសោធន៍ខ្ញុំអត់បានមេដាយទេព្រោះអីខ្ញុំបត់ថ្មីតែហ្មងខ្ញុំអត់ដឹងថាដៃគូខ្ញុំមានប្រមាណទេតែដល់ពេលលើកទី2ទៅម៉ាឡេស៊ីខ្ញុំដឹងថាដៃគូខ្ញុំមានប្រមាណនេះហើយដឹងតែពាក់បងពួកគាត់ប្រមាណអញ្ចឹងខ្ញុំមកវិញខ្ញុំព្យាយាមបង្ហាត់ដើម្បីឲ្យបំបីពាក់បងពួកគាត់បានខ្ញុំមិនអាចទទួលជោគជ័យទេអញ្ចឹងខ្ញុំខំបង្ហាត់ដើម្បីបំបីពាក់បងពួកគាត់ការទៅម៉ាឡេទៅខ្ញុំបានជោគជ័យចាដល់ពេលនៅឥណ្ឌូនេស៊ីនេះខ្ញុំហាត់ខ្ញុំបានលេខ2លេខ3អញ្ចឹងខ្ញុំខំហាត់បំបីពាក់បងចាស់របស់ខ្ញុំអាចាស់ទៀតបើខ្ញុំបំបីអាចាស់បានល្អខ្ញុំអាចនឹងឈានបានមេដាយទៀតអញ្ចឹងទើបខ្ញុំអាចបំបីអាចាស់បានទើបខ្ញុំឈានបានជោគជ័យបានមេដាយមាសនិងប្រាក់ She also said that her husband, Bong Hong, who is also a sprinter, also won a bronze medal at this year's Games, something which he said he was very happy about. The 2023 SEA Games in Cambodia will officially open on 5th May and close on 17th May. The ASEAN Para Games will then start on 3rd June and close on 9th June 2023. The Cambodian national Para Games team has shown great determination to continue winning medals when the kingdom hosts the next year's tournament. តែញ៉ាំចិត្តថានឹងយកមេដាយទៀតតែដៃគូខ្ញុំក៏ខ្លាំងដែរមិនដឹងតែគេយ៉ាងដែរខ្ញុំនឹងព្យាយាមឲ្យខ្លាំងបន្តទៀតចាចាបងចាចា តើអ្នកដឹងទេថាកម្ពុជាជាប្រទេសដែលមានសំណាងប៉ុណ្ណាប្រទេសកម្ពុជាត្រូវបានគេប្រសិទ្ធនាមថាជាដែនដីសុវណ្ណភូមិដែលសម្បូរទៅដោយធនធានធម្មជាតិច្រើនប្រភេទទាំងរ៉ែមាសត្បូងមានតម្លៃព្រៃឈើសមុទ្រទន្លេបឹងបួហើយកត្តាអាកាសធាតុក៏អំណោយផលល្អដល់ការរស់នៅរបស់មនុស្សសត្វនិងការដាំដុះដំណាំគ្រប់ប្រភេទលើសពីសម្បត្តិធម្មជាតិដ៏សម្បូរបែបដែលរៀបរាប់មិនអស់កម្ពុជាពិតជាមានសំណាងធំណាស់ដែលមាននៅសម្បត្តិបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌ដ៏ច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់ដែលបានបន្សល់ទុកពីដូនតាមកតាមរយៈវត្ថុបុរាណដ្ឋានប្រាង្គប្រាសាទបុរាណនិងសម្បត្តិវប្បធម៌ទាំងរូបិយនិងអរូបិយជាច្រើនអនេកបានបង្ហាញពិភពលោកឲ្យដឹងថាកម្ពុជាពិតជាប្រទេសដែលមានអរិយធម៌ដ៏រុងរឿងគួរជាទីមោទនៈក្នុងអតីតកាលខ្មែរធ្លាប់ជាមហានគរដ៏រុងរឿងសុសសាយល្បីរន្ទឺនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះបើទោះបីប្រជាជាតិខ្មែរបានឆ្លងកាត់ប្រវត្តិសាស្ត្រដ៏គួរឲ្យសោកស្ដាយនិងរន្ធត់នៅចុងសតវត្សទី20កន្លងទៅនេះក្តីសម្រាប់ស្ថានភាពសង្គមជាតិនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះយុវជនចំនួនថ្មីដែលជាសសរទ្រូងរបស់ប្រទេសជាតិតើពួកគេយល់យ៉ាងណាដែរតាមការធ្វើអង្កេតស្រាវជ្រាវលើការសិក្សារៀនសូត្រការងារប្រាក់ចំណូលគ្រួសារនិងជីវិតរស់នៅជាក់ស្ដែងក្នុងសង្គមកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នបានបង្ហាញថាប្រជាជនសម័យថ្មីនេះជាពិសេសយុវជនយុវនារីដែលកើតក្រោយថ្ងៃរំដោះ7មករាឆ្នាំ1979ពួកគេកំពុងមានមោទនភាពនឹងជីវិតបែបស៊ីវិល័យភាគច្រើនមិនសូវខ្វល់ខ្វាយឬចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងទៅលើរឿងរ៉ាវអតីតកាលរបស់កម្ពុជានោះទេដោយសារតែពួកគេរវល់តែផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងទៅលើជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់ពួកគេទាំងការសិក្សារៀនសូត្រនិងការប្រកបរបរចិញ្ចឹមជីវិតប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរសម័យនេះពួកគេគិតគូរខ្លាំងពីអនាគត
និងការប្រកួតប្រជែងក្នុងបរិបទសកលភាវូនីយកម្មដ៏សម្បូរបែបបច្ចុប្បន្នគេបាននិយាយថាការរីកចម្រើនយ៉ាងលឿនរហ័សនៃបច្ចេកវិទ្យាវិទ្យាសាស្ត្រនិងលំហូរយ៉ាងលឿននៃការរស់នៅតាមបែបផែនវប្បធម៌សកលភាវូនីយកម្មក្នុងសង្គមកម្ពុជាបាននឹងកំពុងនាំឲ្យយុវជនខ្មែរសម័យថ្មីស្ទុះស្ទានិងប្រឹងប្រែងខ្លាំងទៅលើការចង់ចេះចង់ដឹងនៅចំណេះវិជ្ជាថ្មីៗបច្ចេកវិទ្យាថ្មីៗដើម្បីជួយដល់ការប្រកបរបរចិញ្ចឹមជីវិតការប្រកួតប្រជែងអាជីវកម្មនិងអនាគតរបស់ពួកគេនិងកូនចៅរបស់ពួកគេយុវជនមួយចំនួនទៀតបាននឹងកំពុងប្រឹងប្រែងកសាងឧត្តមភាពកេរ្តិ៍ឈ្មោះក្នុងសង្គមនិងគុណតម្លៃរៀងៗខ្លួនដោយខ្លះខំរៀនក្នុងស្រុកឲ្យបានពូកែព្រមទាំងបន្តការសិក្សាទៅក្រៅប្រទេសនិងជុំវិញពិភពលោកនៅថ្នាក់សិក្សាជាន់ខ្ពស់ថែមទៀតផងការរីកចម្រើនទាំងនេះជាកត្តាដែលធ្វើឲ្យប្រជាជនខ្មែរសម័យថ្មីរីកចម្រើនខ្លាំងជាងមុននិងបានលឿនរហ័សទាំងចំណេះដឹងការវិវត្តនៃផ្នត់គំនិតនិងរីកចម្រើនទាំងជីវភាពមុខរបរនិងសេដ្ឋកិច្ចសង្គមជាទូទៅផងដែរចុះអ្វីទៅជាកត្តាស្នូលដែលជួយឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរសម័យបច្ចុប្បន្នមានភាពរីកចម្រើនបានលឿនរហ័សទាំងចំណេះដឹងជីវភាពនិងភាពស៊ីវិល័យដោយប្រទេសជឿនលឿននោះចម្លើយដ៏ត្រឹមត្រូវសម្រាប់សំណួរនេះគឺកត្តាសុខសន្តិភាពទាំងស្រុងនៅទូទាំងប្រទេសដែលកម្ពុជាកសាងបានក្រោមការដឹកនាំរបស់សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងរក្សាការពារបានជិត24ឆ្នាំមកហើយគឺពិតជាសំណាងលើសអ្វីៗទាំងអស់មានសុខសន្តិភាពមានស្ថិរភាពនយោបាយនិងស្ថិរភាពម៉ាក្រូសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជានឹងបន្តរីកចម្រើនជឿនលឿនទៅមុខជាលំដាប់ឥតឈប់ឈរស្ថានភាពល្អប្រសើរនៃប្រទេសកម្ពុជាក្នុងសម័យបច្ចុប្បន្ននេះគឺមិនអាចកើតមានបានឡើយប្រសិនបើគ្មានការដឹកនាំដ៏ត្រឹមត្រូវនិងភាពប៉ិនប្រសប់របស់ថ្នាក់ដឹកនាំខ្មែរសម័យបច្ចុប្បន្នថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពុជាសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនត្រូវបានទទួលស្គាល់ថាពិតជាមានទេពកោសល្យក្នុងការដឹកនាំខ្ពស់និងមានភាពបត់បែនដ៏ឈ្លាសវៃនៅគ្រប់ស្ថានភាពទាំងអស់ទាំងនយោបាយក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនមានភាពប៉ិនប្រសប់ក្នុងការចាត់ចែងកិច្ចការងារប្រទេសជាតិមិនថាតែរឿងក្នុងប្រទេសក្នុងតំបន់និងនៅលើឆាកអន្តរជាតិសម្ដេចពិតជាមានសមត្ថភាពដឹកនាំខ្ពស់មិនធម្មតាដែលអាចឈរបានយ៉ាងរឹងមាំនិងស្វាហាប់ស្មើមុខស្មើមាត់ជាមួយបណ្ដាប្រទេសនានាលើសកលលោកនៅក្នុងបរិបទនៃការប្រជែងឥទ្ធិពលរបស់មហាអំណាចនៅក្នុងភូមិសាស្ត្រនយោបាយបច្ចុប្បន្ននេះធ្វើឲ្យយើងមើលឃើញកាន់តែច្បាស់ជាក់ស្ដែងថាប្រទេសកម្ពុជាពិតជាមានសំណាងណាស់ដែលអាចបន្តរស់នៅក្នុងសុខសន្តិភាពនិងស្ថិរភាពសង្គមខណៈដែលប្រទេសមួយចំនួនក្នុងពិភពលោកកំពុងជួបបញ្ហាប្រឈមជាច្រើនទាំងការរាតត្បាតនៃជំងឺ Covid-19 វិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចសង្គ្រាមក៏ដូចជាកំណើនខ្ពស់នៃអតិផរណាផងដែរកម្ពុជាមានសំណាងណាស់ដែលបានឆ្លងកាត់ដោយជោគជ័យនៅដំណាក់កាលឆ្លងរាតត្បាតក្នុងសហគមន៍ធ្ងន់ធ្ងរនៃជំងឺ Covid-19 កាលពីឆ្នាំ2021កន្លងទៅមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាគឺមានសំណាងណាស់ដែលភាគច្រើនលើសលប់សុទ្ធតែបានចាក់វ៉ាក់សាំងការពារជំងឺ Covid-19 ទាំងដូសជំរុញទី3ដល់ទី5រួចទៅហើយនេះជាកត្តាជោគជ័យមួយដែលកម្ពុជាបង្កើតបាននូវភាពស៊ាំក្នុងសហគមន៍ដែលធ្វើឲ្យកម្ពុជាមានឱកាសងើបឡើងវិញពីវិបត្តិសកលដែលបណ្ដាលមកពីឥទ្ធិពលនៃជំងឺ Covid-19 បានលឿនទាំងនេះគឺដោយសារកម្ពុជាមានថ្នាក់ដឹកនាំដ៏ឈ្លាសវៃនិងប៉ិនប្រសប់ប្រកបដោយគតិបណ្ឌិតគឺសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនយើងគួរកត់សម្គាល់ថាបើត្រឹមតែកម្ពុជាមានភាពសុខសាន្តដោយបច្ចុប្បន្ននេះកម្ពុជាពិតជាមានសំណាងធំណាស់ទៅហើយដូច្នេះក្នុងនាមពលរដ្ឋកម្ពុជាយើងគួរតែខិតខំរួមគ្នាបន្ថែមទៀតដើម្បីកសាងជាតិយើងក្រោមការដឹកនាំដ៏ត្រឹមត្រូវនិងឈ្លាសវៃរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដើម្បីអាចបន្តរស់ក្នុងភាពសុខសប្បាយ
នឹងទទួលបានភាពរីកចម្រើនតទៅមុខទៀតសម្ដេចតេជោនៃជនល្អពុនលឹកអគ្គស្ថាបនិកសន្តិភាពព្រៀបបានម៉ែអីដល់ពុនលឺគឺសន្តិភាពពេញព្រៀបអីលើយើងត្រូវបន្តអរគុណសន្តិភាព តើលោកអ្នកចិត្តរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍មែនទេហើយពិបាករកក្រុមហ៊ុនថតវីដេអូផ្សាយផ្ទាល់ដែលមានគុណភាពមែនទេអស់កង្វល់រ៉ាទីកាជាក្រុមហ៊ុនទទួលស្គាល់លំដាប់អន្តរជាតិលើសេវាកម្មថតផ្សាយផ្ទាល់គ្រប់កម្មវិធីកម្រិត 4K ដំបូងបង្អស់នៅកម្ពុជារ៉ាទីកាប្រើប្រាស់ឧបករណ៍ទំនើបម៉ាកល្បីធានាគុណភាពការផលិតតាមបច្ចេកវិទ្យាទាន់សម័យរ៉ាទីកានឹងជួយធ្វើឲ្យកម្មវិធីលោកអ្នកកាន់តែមានភាពអស្ចារ្យលោកអ្នកនឹងបានឃើញរាល់សកម្មភាពក្នុងពិធីទៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ទំហំធំកម្រិត 4K និងការបញ្ចាំងលើផ្ទាំងក្រណាត់សព្រមទាំង LED ដែលមានរូបភាពច្បាស់ត្រជាក់ភ្នែកសូមអញ្ជើញកក់ពីឥឡូវនេះតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ012 823 848 017 839 និង016 823 848 រ៉ាទីកាទំនុកចិត្តការទទួលខុសត្រូវនិងគុណភាពខ្ពស់ You're watching EAC News. Thanks for joining us. And finally, the Minister of Tourism, Tong Kong, has revealed a number of big plans for the promotion of tourism in Siem Reap. This includes proposal of direct flights between Phung Quoc Island and Siem Reap, a lifetime pass for Angkor Wat foreigners, and settling of tourist ticket prices for John Kunia area for domestic tourists. The first meeting of the Tourism Promotion and Attraction Committee of the Siem Reap Angkor Tourism Management and Development Commission took place in Phnom Penh on Monday.
During the meeting, Tourism Minister Thong Kon mentioned the plan to propose direct flights between Phu Quoc Island in Vietnam and Siem Reap Province to promote foreign tourism to Cambodia. The tourism minister also revealed plans to create a lifetime pass to Angkor Wat for foreign tourists in order to attract more visitors to the ancient temple complex. He said the Ministry of Tourism is currently consulting with relevant institutions and the private sector to launch a special tour package in Siem Reap, which includes a lifetime pass to Angkor Wat. The Ministry of Tourism also revealed its plans to settle tourist ticket prices in the